to love her.
mai whakabau. Ele o Iowa, ele na bo. Thank you. Tato alala mai tato no fa. La tonu nei tai au so se mela vai ele ngana le. E iai manon salto. Ta tonu na te na morna le ngana le. Tato toma natu le. Januari se yo manegas. Tere nisi lato tere o mi mai mita. E foi o tato uso sa tato manu buena buena lele. Fai langi le lato folama. Ai fa ftai le tua ono le ola man manosi ate oi ma. Me le ta se te mi lava tato te o mai el falo lele. Ave ye lo se la pasene le tu. La voltato fa longo le tato to ma fa le. So se te mi tato te o mai ele. Tato sa ili le tu o ye mai el man ia te tato. After ye le tu le nei tai ha. Lingi lo mata no le lofa ma le yo le. Ya na fa manu yanga ele ngatele tino le tu lilo fa le nganga. Fa benan tato la ngona ina le nganga le. E ui la ventato se tai le telo tai. Fa tai le li. Na tele o tu au no ina tato. Na tele o tu la fo ina tato e matu oti. Au lona lofa ma lona sirsiries. Fa benan tato au lia mai ele. Asina muli le nei tau sanga. Thank you, Jesus. Na watu ya fionga tia kono mwana tato fo. Paisau fo ile lei mole li inita ya. Shamalaki e tolua na tato pap ayaile. Ayuku na school. Na pena fa malo si ayo tato loto au ngale. Le ngata ina yo tato faya le sfulwa alo fa tua mai foi la fio pa ia le tua fa manatu ya te o mai sa mai fa manu ya le fa tulua me fa singa afa mai sa no inga mai le ngata le ola au la fa na tato uma la pele lofa malanga le nego le tu wa ya tai ni ngalo e tato le lofa le tu sina e se yo lo tapo mai e mai tato te le o ngalu lo fua e ye o tau ye lo tau uma sa ye le ri ono se mete fire se mete fo ai moneli ave yelo se la se ta pena fa maria mai le tua tato fo ai meta ya yo va lo mato tua na to te bala aula o fio me na fo mai a te mato ni ne ba yasu le tua o mato to e vatu yo o e matala ai punyo le lansa mai o famanianga I la fana awani e fangaloina I mato famanuia le tua I longu lotu lato foa I le nekta ya mo e foi mai lunga le online ta mai e pelo wanga le lei ma la famanianga le li lunga ya te lato amadia foi yo e ta kono la ta waina mato foa I le nekta ya tu pero lato manosi ma fa uma mai ate oi na ia mato fai ai o mato tute o mato fai wa mato gola nei la le wa le ia se so mato e to e vi ma pese atu ya troi tu ma mal per bala wina mato al mato talo nei taia che fa manuia na au malima la foa nei taia tongo nei taia Mania mai oile tua neta e ono lo swafa Yesu
Mene mame, apelato le sentiamo sta pesse. Wala bi inga wa le la mo bua le pese o no fa la inga pese me le o ke fia i pe o skam pese nga o ke o le me le ngo fa la inga o le pese ya me se o le upo le tua na o fa la ina i to ino si osi to sanga e tasi le afe iwa se lau vats fulu ta fa la ina ai e Tacoma ya se yo mai lava nei tai au
o le whamanianga le atua e limwhai lava ona tua i lalo ona o le alofa o le li. Whaatalofa atua i tātou mawhitanga nei tai au, so mai fo ele sunga i whaawhengainga ma le whaletua, wa taitonu lava o lo whaafonga mai la ua tātou sauninga nei tai au, i whaatalofa atu ia te ulua le ma tua whaleanganga, ia e mesifo i le nofo ialo, wa waku ka mai ki ula vale o le mako o loko, ai whaaftai le li ua tātou mafuta fo nei tai au, whaatalofa atu i sunga ia wa o mo, la tu whaletua, ia mesifo i o fionga i te akono, ma la tu whaletua, ia mesi o tina mātua, ma tama mātua, ia mesi o tupulanga i tama teine, o le tātou i kālesia, mwhai on tātou poto man nei tai au, e panga e tia lava le loto na o le tātou ngā lua whaatasi. Praise the Lord. Sa mātou whaalongolongo fo yanga pōle mākou fellowship ilanga whai. Ese le matango fie ke ropenga live atu ilunga. Ai, o mea na whaia le atua i o langa tama, fisuia ina ai ma maua le nganga le ngā lua whaatasi. Tai tonu foi lai whapenale, ma whauwhaunga po le au tū foi o nei vai tau o tato iai le Christmasi. Ia e maise o lauwa ai le alofa ma le anga le lei o le atua ia te oe ma. Te le lava o taimi e wala au maisi o mātou a ingai Samoa na i o tō whawhine mo usu. Ia e o ke leo iloa lai wala au mai. E asi mai au po whapewhea mai whaama. Ia e ko au kolo asi kaimune muli le lava o te manuia. Tai tonu lava e whapena i tātou whanau o le li. Tātou te whilongolongo a i le a fionga le atua. Ia e maise o le lana upu i le ngata i lea o mea sa tātou ngā lurue, ngā luenga le li. Whapenao na whamania i le atua i o tō ao mo tō lima. Toi se ana ia on tātou o atu le Christmasi. Whamanatuina le pepe fou. Ia po keriso Yesu. Lea na whanau wharo manu. Ia ai leo a toi maliu mo tātou. Amu ia Yesu ia wha ono le li e sili lona lofa ma lona anga le lei wha manatu le lau langi uma. Ao tā ua ia ele wha mangu ia mai lau langi kako waswhanga. Ason tu whatsi ei o tātou wahingi. Ai whaftai tātou le lofa ma le anga le lei o le atua. Tele wau neipa e emo mo li. Lato whaatau waina o le aso. Ai whaftai le lofa ma le anga le lei o le atua. Tele ni mea sa tutupu i le olanga fo i o le ainga. Ia whaftai lava i le atua i le ngata i leo lan whamalolonga i asulu. Ia whapenao na iai pealo na anga le lei. E mātou i o mātutua. Kela o kaimi e kakalo ai mako. Au kalavou. Ia, pule alako. Au ke longa i le whapenga. Tātou avau tangata ua sa ili le ali. Whapenao tātou maua le. Ngango le talo i le atua. Aftai e fo i le atua ona le. Tō te talo mo maua. Ia meisela na wauna ma whatua. Ia ona o lona anga le leima. Lona alofa. Ia tau i au mga luenga. Ia whapenao na anga le leima i le li. O lo fia i le atua e. Lei lawa se me sile atu ia tau lo teimi nei lo le li. Malang fina ngalo. Ona ua sui a fo le vaai. Ma sui langona ma. Ma le maftanga. Ia e whaftai ai le li. Olo ona ia whamanatu mai pea. Lana upu ia te tātou. Ina ia aua nei. Tātou se ai pe tātou teo ese pupua ngā. Ma nei fo fa malosi ale. Ma tu fai la unga ile. Den fa malosi la stona. Aua tātou te fingo fie. Amene. Aua kako ke give up ngo fie. Nei ole. So se ngā luenga tātou teo iai. E ia whawhitau. Amene. Au lotu mause metas. O lo manu ia lina. Praise the Lord. Ile ngata fo i lau ngā luenga le te ngalue.
tauna e tu mau ai pe se fuka ralo kon nga lue pe ia kai me si ai o ke give up ma erwese fa mania ile tua ya toi fa pena foi nga lue nga leli so se mea tatu te ngā lurue ai tatu tu mau ai o lo tu mau se mea te loa uma me tupu tono le kāresia mata mai lava lana au ona se yo o lava sta mai tite te loa ai fa aftai ai le atua ona lona ngale leia te tatou ia mfai ai ona ia sosoani manga lue mai o tatou loto ola au ona ile atua ile o se mea fai ngofie nga lue mo leli amene tele le maangao ma le maatui ma le maafala vea au ia kaku ke lava la vea i kongo le kaku alo ai fa aftai le atua sasa e la vea nga fa mangianga nga le kaku pese ele lei le ali amene fa aftai le atua lona nga le lei ma lona lofa foi ia te tatou uma lava ia ene ngata foi lea ia sitina foi sa tatou vala ia lewa koe foi mai ia lo fa pena ona mai ese pa manianga foi mo tatou filo ia mele mai sa tala pati por tina ia susanga mene praise the Lord levanta tu vala iwa misia foi langa vivi ia kako amene so kai mi lava o ke sawele ngaluenga tatou nga falo le atua au so ifuar kama ya fili e la ngonga le me ngofo fi so se me ngofo ta male e vivi ia le mfaion fa ngaloina o tatu tamasa tatu ngalui peselana au ona ya popea mat fatua saulas tona ima tala tatu fale tala tatu pa tofu mai tono le fale esel mangongi mangai esel le leio leli tala mai fai toa pe se sabile watu ya taule le mamalu le fale leli after ye le li tatu te la ngona le tu te mi tatu te o mai e fale le tu mi tatu tapua ile li ono tatu tangata ua sausawina i tatu ya wa ya tatu ona tatu o watu ai pele vi inga ma fa manu le tu ia ona olona lofa ma lona ngale le ia wa ke kongu lava ia fa tailana au ona no sa noa pe fo no ulaunga ke longa la muli le nature sang fa tailana au ona no te avanoa ia e ia fo ngale le la fa palang ia fa kai lava le tua lo fa penan ma lam ma tatu e kale sia la fa samoa praise the Lord fa tailele atli ona lona lofa ia malana angale leia te oi ma la tatu olo le upo le tua tu se Yosua lon zau po lua sumar fa kasias fas fai upu tasi se laina fa penano o mai tatu va ai fai upu lua fulu Yosua lon mata upu lua sumar fa kusimuli a Yosua ai fai upo lua fulu a fai maua tatu fai tau fatasi mai ai ia koe kikia maua uma ia ngawa sawa fo le makua wa kau ngalo me kua le mea ia fai e tua e o tou Yehova au auna ia tua ese ona li liu mai lea o ia fati ngā ia te o tou fa tia o tou a o ia na muai anga le mai ia te o tou a o ia na muai anga le mai ia te tātou a o ia na muai anga le mai ia te tātou ia whamania mai le tua le whaitawina o lana fionga pa ia so stangata e ngalue
So stangata e ngalue tonu le, ngaluenga le tino e whapenao na whamaoni. Yo foi tonu le ngaluenga le atua, tātou te ngalu lue mo tātou loto atoa, ele ngata o lo loto atoa, ai a maua e oe mo le anganga o le whamaoni se mea. Amene. Nei foi vai aso sa tātou sua inai le upo le atua, o le fua e te lulu, o le fua foi inai te sel. E tau i oe, pei ono fai atu le taimi o sola, tātou te le ngalulu e fua. A moni lava e te le maua sausiaki lau pese, a lau e wha moe iei lo tau. O le awala na ma le tau nuunga o le mea laina e wha maoni, i se tō whinga ua tofia i oe le atua, e te tau ia te oe, ona e wha maoni, mai fia i lau me whai. A e fia se me whai. Po le a lava ki munga, e ke se e ku mai lava. Ma fua mai se a, lo unga lue wha maoni le atua. Ua au loa mo vai ai i tangata tai o tato e kalesia. So se me tupu tono ngā ruenga le atua, e mua tangata i. A tato vavai fo i ai o sua. O le mea lea na whamanu ai le atua i ai o sua. Ana sanga lua i o sua i lalo mose. O tato uma le au whenga ruenga ma le kalesia le atua, e i ai le tatu taita. Tātou te ngā lulue me tātou vavai i me sau no i ele o na le atua. O le mea nai whai. Pei lao upu ia mose. Aua nei o tau tua Iova. So te tangata lava na te tua Iova. E tinga aina. E mawhatia. Aisea. Walu ese maleli. Pei o upu ale whianga pa ia ale atua ni nei tai au. Aua tau te tua ale atua. Amene. Aua fōi nei o tau mawhau i atua ese. E lengi ka kua ese vai taimi nei tātou te ngā lurue ai. A o mo meo tuina nau o le tino. Amene. O mea ia e a vanga ai o tātou loto. Ma tātou tu ua ai le atua. Ma tātou whapei fo o. O whea e le atua no o auna i ai. O whiu ngā lue leisa o tau. A leo o whai atu i ate o le deitai au. E maua lo tau i pe a whai o oe tangata. E te le whaavai vai. E te le solo muli se mea. Amene. Tātou te mawhau whau ma tātou ngā lurue ngā ruenga le tua. U soe e iai le lo tau. A e whaiwhaianga. E maua e oe whaiwhaianga. Amene. A e maua le toanga i le lotu. E te maua fwoi me le lei. A e kuai so e lau ngā ruenga. E kuri oe. Amene. Ko se furukau sanga o ngā lue. Kaimi uma o ke halua lau ngā luenga. O ke le kuai. Ke le kuai. Anga ieri ku la fongo e whapenga o ngai kuai loa. Ia ko i lalo o maka. Pe warning oile company. Ana ngā luenga leli. Pe ke saua umale ngā sa. O ke le kuria oe. E le kuria fo i oe la wauna le to e fafu. Ma fua mai pea. Lea tātou te ngā lurua mo le tau i le langi. Praise the Lord. O le fua e te lulu, o le fua fo i nai te seleina. Pe a whai o oe o le tangata. E te ngā lua e wha maoni i le ngā luenga o roto fia i oe le atua. E te ngā lua e. Amen. O le autu po sa manatu o le whai launga le nei tai au. O le au auna e wha maoni i ona tute. O le au auna e wha maoni i ona tute. Mo ona whai te tono le ngā luenga le tua. Ia e wha maoni mo wha maoni. A whai sa wha le tonu le nei tausanga. Le la tatou la si atu le tausanga fōu. Amene. Toi ti mai lo penga ma. Toi wha matala lo mawhau mo lo loto. E te tau ia te oe. Ona tatou au auna ma wha maoni le tua. E tau i mai tatou le. O yo sua e le stangata. Na whapea ona. Ona whatamala e lau ona ma mose. Amene.
Sa bala wina Yosua. O Yosua o ia lava o stamaititi. Mai aua ke fefe. Aua ke fete pai. O te ia te oe I mea uma te alu iai. Amene. Whapena foi tātou whanau o le tua. So se mea tātou te oa ngai iai. E iai afu fonga o le tua ia te oe. To tono lau ngā luenga. To tono lau aonga. E iai ia le tua. Amene. E mafuta atu lo loto le tua, ala foi mafuta mai le tua, ma pui pui ma leo le tua, ia te oi mau ia so uma o le olanga tatou te ola. Amene, o upu ia a Yosua, taimi o le aot. Pe iango fai aku lingei kai au so stangata matua lava, na o le wha maongi ale mea ngai longa loko. Praise the Lord. Wa sa sao na aso nga lue tono nga luenga le tua pau lava le mea o la me fai e ku lunga nga ka makua ai mangai ka kingonga ka mangafi o ta mama tua le o mato mo ma isfata ta inga le lei mo mato amene o le upo le tunu e ala le pule o le tautua le lei la ko ku amene. Praise the Lord. O le auona e whamaoni I ona tute whai. Pe leiloa mai le auona, au mea na whai, whamaoni pea. Praise the Lord. Whamaoni pea, whapenan whamanuia mai le tua I atoe, e le ngata I tono lo wainga, au lau whanau. Praise the Lord. Matua, whanau, o le mea lofa le atua I ate oto. Amen. O le mea lofa le ri. O le auona e whamaoni o tō whinga. O le auona e sa ili le upo le ri. O le auona fia I ngā luenga le atua o ona tō whinga e whai e fia e sa ili le atua I aso uma. Amene. I le na o le sa e whalongolongo le upo le atua a o lau ngā luenga ma lau ngā luenga o le whaitau o le upo le atua. Amene. Whaisuenga le mako visenga. O vai aku le mako suenga. Peia sili uma le mako visenga. A wha pela sili uma na visenga. Ngo winga abe uma o kod whaleng. Nga o ka ngaka I ngā sui. Amen. Ia rau wale pakipaki man. Amen. Amen. Ngo winga lala le veo kou. O le awauna sa I ili a Yehova. Le wenga na e luas fumarfa, o e tōru fai po e luas fumarfa. Mai ufa pe ifo lo loto, o lo tofi Yehova lea. O le mea lea o te whamoe moe ai a te ia. E anga le lei Yehova, ie whatatari atu I a te ia. O le tangata e sa ili a te ia. E le lei lo na whamoe moe, ma le whaalongo, ma le whaola mai o le atua I a te ia. Lo na winga e fia, le atua tangata e sa ili whamoe moe le atua. Tātou te le whamoe moe le tātou poto, ma mea tātou te maua, o a lava mea uma tātou te paia. Mai e fia Yehova le tangata e whamoe moe I a te ia. Amene. O te whamoe moe lo manosi. Amene. E ia le kaimi e a whainga I ta ua. Praise the Lord. A o lo whamoe moe ma lo sa ili le atua I asa uma. Mai sa ili mai Yehova I a te ia. Mai e le lei o na whamoe moe ma whaalango lango. Ke leo ka koe whalango lango I a te ia. Praise the Lord. O leo whai mai le whionga pa ia le tua. O mea le lei tātou te whamoe moe ma tātou whalango lango le tua. O ia na te soaswani mai a te oima. O mea na e alua luai tātou savalinga. Tātou o ese ma ngā luenga le tua. Tātou solo muli mai tua. A ngā luenga le li. E le aisi solo muli ali. Amen. Ngā le kia e alu ruma. Praise the Lord. A e solo muli. Ia ngā o malampo po ngā mea ke mau. Le whai mele whiong pa ia a le atua. Aua nei o tautu ua le li. Aua nei o tautu ua Yehova. A e tau te au auna I atua ese. Praise the Lord. O tua ese ia e whai ma whale lawe o tātou o langa au auna I le atua. Ia o isi aku ese o kā koua.
Kako maua le loto whamangalo. Praise the Lord. O le ase mea na vava ai Mose i Osua ia Mose. Sa whalango lango a i Osua i le atua. Ma wha moe lon taita. Amen. Praise the Lord. Anau mea uma e whaia le awauna le atua po tangata o le atua. E wha maun. Amen. Whaftai le awauna le atua. Le ua tatou. Praise the Lord. Sa i whaifi au whapenga. Amen. O te leso soli pe o te vi la ona le atua. A rona la ngona malon manatu. Ia manuia mea uma tato te whaia. Ia vea oe mau o tangata. E sa ili a Yehova. Amen. A sa ili la ia Yehova. E loa e whaifi au ngaka e sa vi. Ngaka ngai le sa ili le. Amen. Au i tātou o tangata e whanongolongo mwhamoe moi le tua. Whalangolango le tua o ia na te maua mai ai tātou whaolotanga. Amen e wā o ia na mua i arofa mai a te tātou o le atua i lona alo o Yesu Keriso. Amen. Lea tātou te si ai o tātou lima ma tātou whapea tu leli ie e le lei lava o Iova. Amen. Whawhitai lava o ia le atua o na wesa ma mai whamai. Ia le tu lai mai. Praise the Lord. Ai whawhitai le tua ona lona labe ina o tātou ola i whapena na o mai wha mai a te tātou ma fua mai whea ma fua lo whalango lango i a Iova. Amene. Whalango lango i le atua whalango lango i a te ia e te mau ai me le lei mai le atua e te le complain fo se me whai. Amene. Na le fia ma le oli o lo loto pēr whai o oi o tangata ua tātou tu ina atu o tātou ola i le li. Ina ia whamanuia mai le atua ia te oe ma. Ma tai o losu ma whawha i pue whasu ma lima. Mai o ai fwoi le au na whamaoni o le ma whau i lona tofi e le ali e pule i ana au na. Mai e ma whau i le pule. Pule pe whapenaona e au na ai o le atua. Amene. Tātou te au na ma tātou ngā lulua i le atua. O ia le nai mafua mai ai lo tātou whai mele leile. Amene. Me na ualo ia tātou tupe ngā ruenga le atua, ma tātou baba i atu le atua, e iai lo tau. Amene. E iai le me whamaoni mai le atua ia toe, e na te letu ua oe, na te letu lafo ina oe. Amene. Whanau le atua le neitaia, e tau on tātou mtuasa ili le li. Whapenan whamanuia mai ele atua ia te tātou, e la bea i mai ia te tātou te whalangolango tasi ai le li. Amene. Ua kako whalangolango le tātou poto ma le iloa. Amene. Ma kou iu makukua. Ma kou ke le whalangolango a sisi amea. Ngā le kuspa i a ma le li. Praise the Lord. Amene. Tātou te whalangolango i ao le atua o ia na te e mafua mai ai o ia e puna mai ai me le lei e te maua mai loa ainga i te tono loa ainga e whapena o na whamanuia mai le atua i a te oe mau pe a whai o oi o tangata e te au na mai whamaoni le alia mai pe a sau lona ali e maua e ia o loo whapea o na whai. Amene. Mai a sau lona ali e ke maua. Le ua uman tātou wa oina le taimi o le sitianga o le winga a fio mai le li ua tātou maua le pale o le manuia ma le ola e whapavau e a whai o oi o tangata e te sa ili matu ina atu lau loto i le atua ina ia whapena whamanuia mai le atua i ate oi. Amene. Salamo e iwa whai pue lima mai ia o tau whanene e atu e a Iova lo tātou atua ia o tau i whatu i ate ia i mea tau te whalangolong atu i a te i mea uma tātou te whaia o tātou a ao tātou tuina atu i le li a wa o ia na te lawe ina mai tātou o ia fo i ona le pa ia o ia fo i ona le mamalu marsisi ese e a whai tātou te whanene e ina le li. Amene. O lau vi inga malau whaftai le atua o lau sa ili ringa nā mai le li. Amene. Tātou te le sa ili le atua ina ua eo mai tonu i. Praise the Lord.
alo taimi sa ili a mata mai ai lo wainga. Amen, se saulau ta vale mai pese mai, mai vivi ile tua, yo mai foi tono al fale le tua, e te vivi ma si o lima acha, ona o tangata e te fia, e vivi ma pese ile tua, ya so uma. Amen. Tangata sa ili le tua. Mai o Mose ma Ronald fai taulanga, ai meto Samuel fo ile na vala aulo na suafa, wala to vala watu ya Yehova, ona tali mai le oia. O Mose, ma Arona, ma Samuelu o tangata na vala watu ile tua o na tali mai lea. Fai upu na e ono ile, mata upu na iwa sumaleiva tu se salamu, na e te maua mai e tali mai ai Yehova ya te oe mau, pe a fai o oe o tangata e te vala au le swafo Yehova. Amene. Fai e te vala au ya Yehova e tali mai. To yale ka ko fa moe. A o sauru ke alu longa luenga o ke pasi mai lunga I mo va ai sign le pasanga tu lawana. Walu le tu mo va per fa tai le tu. Le o e tali mai o matu mana onga e u lava ne le ato toa a o le o va ai mo wala watu ya oe ia te sinla mai o fonga ya te matou I mea uma matou te fane ne to ya te oe o wa o oe te tali mai. Amene. Lau te talo fo I tatou neipa. O e mankua tatou neipa. Amene. Tai tonu whaafonga le atua. I mea uma tatou te bala au ma tatou whane ne atu le atua. Whapenan whamanuia mai le atua I o tatou langa au ona le atua. Ina ia tari mai o ia. Amene. Ia I keimi ke wala au la wo polo uso. E esa ukupe se ukwelo kes. La ia se lau ka la mai ele se me. Ia la vako a filme fa susu e kamiki. Au le tua. Never give up. Le mafai ona. Tuari maina lau tali mai le tua. Pe a fai o oe tangata e te vala au. Mai ole atu le tua se mea te manao hai. Amene. Le tatut whaftai le tua. Ile sili ale ofu ilo le ola. Ile sili fo ile mea alofa ile ola. Amene. Ngai o le mea alofa o mauangas. Mafua mai tia. Mafua mai lo alofa ile si oso atangata. Au tatou ngā lulue ma tatou yei tono ngā luenga le atua. Ia awane ngalo ia te oe lo uso atangata. Praise the Lord. Whaasoa iai au mea pe a whai wakele. Amene. Leo tatou o le kirisimasi e whapenaona ave e tatou mea alofa. La se mea alofa na ave lo uso. Ia e fia. Praise the Lord. Pei no whai atu e leo le mea alofa. Ale ka mafukanga. Amene. O le mea sili nauna tāua ia te oe mau e whapena ona e loa pe maua sau mea alofa pele ai. Nei ia se mea alofa sili lolola. Amene. Le ia se si mea sili ona vi e le atua ona o le ola mane malosi ia maua pea le aso fou o te mafuta tua ia te. Amene. Lona winga e te tau ia te oe ona tātou vava iatu le atua e whapenan whamanuia mai ia te oe maua. E whaipuna e whit whamai na ia wheta lai at fo ia te ilatou I le hao whaniu tu. Na wheta lai atu le teimi nao mai ai le nu o le atua mai tonu ai kupito. Na wheta ngisi le nu. Wawai a kuikua o kariota lai o mai. Ku ulo e le atua le hao whaniu tu potpong sa I lesi tu. Ia au ainge nge o lako loa mai le a ingo le li. Amene. A walu le latou sabalinga I tonu o le sami ula. Sa ke ia lako ua. Ua koe sua mai le vai. Ina ua o le whanau ngā Israelu lesi tu. Koe fo ia le vai menga iai. Ma fua mai whea. Mea le leina whaia le atua. Praise the Lord. A o le telo taimi lato te whawa ai va venga. Ma mea na whaia le atua I le nu o Israelu. Sa lato furitua iai. Sa lato te le iloa le mamalu ma le sisi ese o le atua. A ona tangata ia o mafua
ona fai atu ia ina fionga pa ia le atua, ile nuo le atua. Awangi o kowo ese, ma le atua. Kei lo oe, a ingo le atua nefia, ne taya. O le aso la ngona. Siau whanau, meisi o lo a inga, o le aso la ngona. E tupu lo fia po lo oli oli. Ma fua sia, ma fua mai oli tangata sa ili le atua. Amene. Ma nei atau tinonga ta ma, whapena ona, whaima mea o te mita mitai, i ngā ruenga le atua, o lau te talo ma lau te talo, e manuia e lau whanau. Praise the Lord. Manuia lau whanau pe a whai o oio tangata, e te mafuta mai saidi ili le atua, wa o ia na te whamanuia mai a te tātou. Amen. Leia masesi na whaina o linu o Israelu, ina ua sao i lesi tu. Amor ki Apollo e whapenao na lata mai teimi, e o mai ai manuia i a te oi ma. Praise the Lord. Amen. E lata mai te Apollo i a te oi, i teimi, e o mai ai whawhitau. Amen. Ai leise si lava e lata atu i a te oi. Na o le li i lava. E iai teimi e fuli tua ilo uso i a te oi mau. Au le atua i le mawhai lava na liu on fonga i a te oi. Pe a whai o oi o tangata e te sa ili mai tali atu i le atua, ma tali mai le atua i a te oi. E whafonga le li. Amene. Mai i o vai lo mātou atua. O e lava e tali atu i a te ilatou. O e lava le atua e wha mangalo ina tātou o sala. O ia na te wha mangalo ina a tātou o sala. Pei o se mea e tupu pei lo loto mai whanongolongo iai o ia na wha mangalo ina a tātou o sala. Au le foi la tātou toi wha manatuina le taimi na wha nau mai au tātou o rio Jesu Keriso. O ia lea na wha mangalo ina i tātou. Amene, whanau o le atua le nei tae au. Ia whapena ona e finau mai sa ili pe le atua, ma tu ina atu lo loto i le atua, ina ia mafuta mai le li i atu oi ma. Manatu e lua, aua e te tuua Yehova. Ai maua mai ar kako makua ngai kai au, aua tau te tuua Yehova. E soto na lua sfut fai pue ona fa mai, o te alofa i le afe o tupulanga o e alolofa mai a te au matausi i au polo inga. Mai o te alofa i le afe o tupulanga o i la tau ia whapena o na tausi mai i au polo inga ma mea uma o te whaia o i la tau na o te whamanui atu i ai. Whaftai e le tua leo o mai fo i tātou o ngā tupulanga leo o tātou loa le manuia ma le alofa le atua i a te tātou. Ma fua sia ono tātou le tuua Yehova. Amene. Awane e tuua lo wali. Praise the Lord. E tuua lo le atua. Na o tinga aina ma mawhatia me o mai a te tātou. Amene. Ai whaftai le atua ono lana upu e whamanatu i a te oe whanau le atua le netai au. A whai e te le tuua le atua le nei tausang. Alu ai pēr tausang fo. Amene. Praise the Lord. Ka kou ele o, ka kou kele o ngā lulua pia ngā lulua le laulang. A o foi le aso Krismasi, ia ngai alu foi le ingu, ia le laukasi. Ile whapenga ka kou. Amene, o tātou o tangata o whanauina, pe fia o ngaka kou wa inga, i me whai kongo kou wa inga. Amen, na o yasu. Amen, ingu ala whangvai. Pe ingu ala ko pia malako me fai ingu ala whangvai. E ke o ngā fo whangvai. Koe mai le whangvai. Amene. Praise the Lord. Aua ni o tātou tua leli. Amene. Aua ni o malos fia. Pape o. Wo o fo ile aso e. Kampangi. Whaia. Paki. Naku kampangi kau sanga le ngakea nga whai fo ile mako paki. Ia papa ai mai lau vai. O la ingu ala whang. Whangvai.
Ora fang vai. Na mai tune. Ami le ingwa sau pakwasa. Wa o tangata o leli. I am a man of God. Ha uanga la ukali fa ye la da vanga. Na mai se fia mai. Sau roe le aso nga. Ia kua kuloe le finge la pongas. Ta sulu. La pongas le pule a oi palane fa ye. Eu foi lá kau sangal ngi. Ma fua mai fea. Ma fua lo umi de menga ki ngalue. Praise the Lord. O lo umi se mea pe no fa yatu fa na o le atua. Au te tua Yehova te manuia lava. Amen. Praise the Lord. A sau la usiaki vaias, lua vaias. Kwa milionga la vai. Amen. Ma fua mai le umi. Ke maua le lua afe le lua vaias. Ele o so ma losila. Au le atua. Pino fa yatu ya oro fa maoni se mea. Fa manuia ile atua ya te oi. Po le alava me tupu tono tatu o langa ona le atua. Usoe ma fa na o le atua. Aone etua Yehova. Amene. Le o tatu o le kirisimasi yasa me fia. Au ke kuua Yehova. Ai alu se me taru ai alu ma ave Yehova. Amene. Ele me fai tia polo pe fai e ke alu ai ku Yehova. E ku lo Yehova. E a fai ngalo. Au onde o tato tua Yehova. Mai ai o te alofa i le afe o tupulanga. O e alo lofa mai a tau matausi i au polo inga. Amene. Kako kausi mai al polo inga le atua o tato laiti. Lea ua iwa sulma leona o tausanga. Lea lava o te tausi la fionga pa ia le atua. Ma fua mai sea. Ona o hau o le tangata po oe mau. O tangata e whapenau na tui natu le atua. Ina ia tatou mafuta pe le atua. O lo tua Yehova pe ona toi mai tatou matua e maua e oe tinga ina i teimi uma. Amene. Wai vai lau vai anga ia sasau mai. Ngā le ki ngā i ngā le mea lai maua. Ngā le mawhaki ia le mea lai maua. Amene. Ma fuasia ua laku ua le li. Amene. Au le teimi te uru fale mai e le upo le atua. E la unga le upo le atua. Usoe mat whanau le atua. Au a tatou le tua le li. Amen. Kako wo fali. Kako whapaiponga. O alo ulafi mai le siku. Au ki kilo mai nga. Nga le oso ai lalo. I am not tell your name. I pray for you. Anga o leki wha alongo le upo le atu. Tangata na te tuwe yo. Ki leo kaukala i sisi. A leo o launga kwa whai o e ngofo mai. Aone e tuwe yo. O ia na te wha manuia i ate oe ma. Au oe o tangata le te wha longo le upo le atua. Mana nei a launga le au na le atua. E se saalo na roto i ate oe ma. Ina ia tato uo le ola e wha vavau. Amene. Leo se mea whare au ngā lo tato tauti ngā mole. Mai maula ukaimi. A leo o koe wha malosi aki aki oe. A whai o oe leo ki whai aku iai. Sili lale ko. If you not kill your sin kill you. Amen. Fasioki oe lau mea ngai whai. Aore, momoonga mare, sa fia pinga la wauna le atua. E alofa le atua ia te oe le afe o tupulanga. O e tausi lana polo inga o mea uma tatu te whaia. E te tau ia te oe lo uso, molo tu whapine le neitai au. Aua nei e tu ua Yehova. Amene. O la uo ngai ke fia iai. E uanga e a whainga. Le ias kanga siri kelenga uo siaro. Pe oa.
kele o wo ale kaimingo o whaora ingai o whaiaku ya ngai o wo ya se o uma ngā kaimi o e mamai mai o singalo uru o sui lo o langa e mai seka ko wo e kongi se mea wo Kirisimas no wa ulava tangata e fia leli ai kakalo ia mo wo fa penana fa manuia mai le atua ia te oi mau ina ia tatou loa le manuia marsasio le atua le tatou au ona ia o yes ka la koe ese maleli amene kala vou au te tualeli ai alu la wa onga kasia le nganga I kaukala ia o ke nganga foi nganga ka miki lai le faolainga amene nganga mai la ko faolainga ia nganga ko le swafo Yesu Keristo amene le swafo pa ia le swafo mamalu le swafo o tatou loai le pa ia man mamalu le atua amene ma tua au ani o tatou lafo ina tatou fana talo foi le ala ona le atua ia manuia tatou fana au le sasa tau tala ia le upo le li fa manuia mai le atua ia te oe ma au taimi tatou te lulu ina le upo le atua tatou te faita uina le upo le li tatou te mana tu ai le alofa ma le silsi ese o le li ke leo kaimi sa whapenga o ngā a whainga I leo langa a whaftai au ia le li o na rona anga le lei ate le au onga suma le iwa o kausanga le hau te sa ai le li o te alofa le li o te le tu ua foi le li wa lava me oso mai lo o langa au whapeono uola nei o langa whape atu le atua anga le lei mai ate tai tonu e whapena umalava I tātou whanau o le li wa foi mai o tātou mauai whamoe moe lo o li praise the Lord watu e lau whaftai le atua no tina foi le ainga e ono tui nātu tātou whamatalo I teimi o sola ia whaftai ai le atua na lan whamalolonga I aso no lona alofa ma no ngā le lei ma fua mai sea tātou sa ili le li ma tātou le tu ua Yehova o ia na te whamanuia mai a te oi maa mai a tau tu ua Yehova o na o whaatinga aina le ia te tau ma wha umatia o tau wha umatia o tau lona winga e whapena o na a fio mai le li ma li liu mai o na whonga ia te oi ma wha leanga I tātou ma fua sea o na o tātou tu ua le ai wha moe le tua o ia na te wha manuia mai a te oi mau ina ia lave ina o tātou wola a o tātou ngā lulua e ngā luenga leli manatu muli awa o ia na mua ia lofa mai a te tātou Elena o nei tai au e whalongo I leo o ia na mua ia lofa mai a te tātou o tele o taimi e o lo ainga te tonu ngā ruenga le atua. Tātou te whaalongo ai le upule. O ia na mua ia lofa mai a te tātou. Praise the Lord. Mua le no whainga tupu, mua whai poe lua suman bat. Mai o e fo solo mo nai lo atali. Ia I loa e oe lo atua o louta mā. Solomona ia e loa le atua o louta mā. Amene. O ia na au na I lo atua, o ia na whamanuia I louta mā. O te taritonu e whamanuia fo ia te oe, pa e le furitua ma le atua. Te ilo o le au nangi ngā tātou mātua ia te tātou. Au oni o tōtu ualere. Wa fai langi fo launga ana I o mātua. Tai tono e whapena fo I oe mā. O lato upu ia te oe. Au oni o tātou ualere. Awa o ia na mua ia lofa mai a te tātou. Amene.
mai o ia su e Iova I loto uma, ma ua sila fia ona mafaufau ma ona manatu, ai a whai e te sa ili atu ia te ia, ona maua lea e ia. A whai te sa ili lea tua e te maua. Amene. Solomona o tangata sa vava ai lon tama sa fa maoni lon tama mea ia e fa pena ona ia ngalue ai mai ia whai al malu malu o le atua. A leo o toi whai tu ele atua. Solomona e lo u atua. Te e mana tua le atua o lo tama. Le atua na au au na iai lo tama o le atua foi na le te au au na iai ma au na iai ma fua sea o oio no tangata sai fa longo ma inga wai yo matua. Praise the Lord. Amen. Au ne ngalo ya te oe le upo le atua. E ngalo le tangata e ngalo ngoforinga. Ai le mfaina ngalo le upo le atua. E ma vai le langi male langi le upo le atua. E au ngatu pulang. Amen. E o mai tatou whanau I e la iti. E o mai e momoe. E iai lako kaini. Ma fua sia, ma fua la tau te au auna, ma la tau ngā lurua I ngā ruenga le atua, ia aua nei e whaia se mea whale tonu. Amene, pio no whai atu ia te oe. Sa lilo I o mangaku, o se ka ngaka o re kako I kāle sia. Au kene I loa ngforinga. I look the dress. O walu loi konga whalenga, o baba ai umai off. Ko ke vava ai me ai, alau ke vava ai po ai ngakare. O ke alofa ia oe. Anga o ia na mua I alofa mai a te tātou. Praise the Lord. Sila fia le atua, mea uma maloto le tangata mauna mawhauwhaunga, mauna manatu, a whai et sa ili atu ia te ia, ona o tau mau ai lea. Amene. Kako ke maua leli. Praise the Lord. Tātou te maua le atua, mana whamanianga ia te oe whanau le atua, pe a whai oe o le tangata, e te mana tu natu mai. Anga inga iatu I le alofa ma le anga le leio le atua. I ane na e tōsu ma le ono ka mai a ua whapea lava, na alfa mai o le atua le lalangi o ia a mai elo na tali tō tas. Le alofa leo le atua. Au ne I whano. A whai o oes ngaka e ke whamahoni mai ngalue le atua. Please, don't mad with me. O lo ua lofa ia te oe. Leo ki kaukala kua. Praise the Lord. Anga o fina ngalo leo le atua ia te oe. E te tau on tātou ua o uma le ola I whaavavau. Ana leo tātou whaalongo le upo le atua. A ua ua whapea lava na alfa mai le atua le laulangi. Amen. Praise the Lord. Au o ni o tātou ua le li. Au la ve me whai. Kako ki ku ua le li. Amen. E wha malosi. Tātou au li atu tau sanga fau. Ia ave le tātou vi inga le li. Praise the Lord. Ya, o umar kako lau. Praise the Lord. Au ne o tō ua Iova. O foi tō te au ona ia tu ese. A ia o whapena ona loa le atua mea uma. O ia lava na te awha ina o tātou loto mo tātou manatu. A o le atua lava o ia o le atua. Na te vava ai o tātou o langa o ona leli. Ia mai le atua I tātou ainga lotu nei tai au. Ia whapena ona tātou loa le lofa ma le anga le lei o le atua. Ia au ni o tātou ua le lofa o le li. Amene. Whapena ona whamania I tele le atua le tātou auso nei tai au. Ia la tātou tūlai whatasi mai lunga. Tōnu lava lea tele tātou taimi. La ususu mes tātou pese le tātou au. Ia whaifoi e te mana mia se tātou sanga nei tai au se whamalolonga. Ia po la lava se mana onga lo e whapena ona e sauma oe nei tai au. Whapena ona e su mai ma tala mai au nei tai au auso tu tātou pese.
Haleluya. Mafafola va oi le tua nei tai asi ai o lima. Au so pese nei tai au.
fo mai tato lai fo nei tai au ia whamanu te le atu le tua tato oso ia tato toi na nei le afale lima pe chi mai fo i leo lau telefoni whapena na tato whalongolongo ele upo le atua na swafa Yesu. Amen.